Praegu on nüüd jaanuari lõpp ja käisin mõni päev tagasi kontrollimas siin söödavarusid, et enamus on nagu hästi, aga kaks pere siin, kus kivid on püsti, seal on siis pered nagu üleval, natukese rahutud, et mõtlesin panna neile kandi peale. Ja suitsulõõts on nagu sellepärast, et kui nad raamide peal, siis saab neid seal suitsuga natuke alla ajada, et ei vajuta neid mesilisi lötsi. Neid ei tohiks väga lötsi vajutada, sellepärast et kõigepealt ei ole ilus on ju, ja teisest küljest sellega see soole sisu läheb laiali ja sellega võib levitada igasugu haigusi. Katuse all nüüd siis toimub päris suur pere siin niimoodi, aga see ei pruugi olla hea, teine pere võib-olla on veelgi suuremad on all, teda lihtsalt ei ole näha. Aga siin võib olla, et äkki juba mingi elu käib ja haua käib, et paneme siia kandipätsi peale. Selleks paigaldame kõigepealt raami siia, paneme kõigepealt natuke suitsu neile. Siis sellega majame nad siia allapoole, kui me kandid paneme peale, siis ei pressi neid laiaks. Ja mõni ikka võib vahel jääda, sest ei ole parata. On siis lisaraam, sest muidu ei mahu kandi ära siia katuse alla. Katus on just nüüd korpust arul üsna selline madal. Ja kandipakk on mul siin juba eelnevalt natuke lahti lõigatud, eks rohkem polegi vaja, üks tükik on siit ära ja sest juba nad saavad siin kätte selle. Vaikselt. Siin on need vahakärakad ka, et selles mõttes ta päris laiaks ei litsu. Pered käituvadki üsna erinevalt. Et siin on nüüd kõrval olev pere, keda me ei näegi. Ja vähe sellest, et me ei näe neid, me isegi ei kuule neid. Kas nüüd sellega on halvasti? Et teada saada, selleks peaksime kuulama. Selleks, et kuulata, paneme kõrva vastu raame, päris vastu raame ja korraks koputame. Ja kui summi tõusab korraks ja kohe vaibub, siis selle perega on kõik nagu väga hästi. Ja selle pere pärast ei pea muretsema. See on oluliselt paremini talvituv pere kui see, kus terve pesaruum on mesilisi paksult täis.